Hello, tšau. Hooaja viimane, Driftmasteri hooaja viimane, Poola. Kuidas see oli? Tšeš või? Tere! Mis ajakavas tähtsad sündmused on? Sõit registreerimine on terve päev otsa ja kvalifikatsiooni koosolek on õhtul kell 8:30. Et siis on tänase päevaga ühel pool. Siis hakkab homme kella 8:30 jälle möll pihta. Jah, ega ajakavas tegelikult ju sõitmise kohta sellel päeval midagi kiires ei olnud. Sain kõne Driftmastersilt, et Kevin, kas sa oled valmis? Proovime rada. Panin kombe selga, läksime raja äärde ja nägime, kuidas see paakauto hakkas seda rada kastma, siis saime aru küll, milles asi on, et nad tahtsid teada, mis siis selle rajaga saama hakkab ja kuidas see asi välja nägema hakkab, kui asi on kastetud märjaks. Praegu on ikka jumala kuiv veel see keskmine osa sõita. Ainult see rida on märge. Peab ka olema. No, mis kommentaar on? Tipp-tapp, jah. Jääraja trenni tehtud küll. Oli ikka nagu jääraja libe või? Ei, täna veel tegelikult ei olnud. Ma ütleks, et kui me käisime siin Matsuuril vahepeal, seal me saime ka hommikul märga, poolkuiva, täitsa kuiva, siis seal oli libedam tegelikult kui siin selle uue peal, imekombel, mis võiks nagu tegelikult vastupidi olla. Otsus võeti vastu, et kuna laupäeval peaks tulema kõva torm, mida Poola pole aasta aega näinud, siis selle tõttu ei ole võimalik katust lahti jätta, sest et meil on sees rada, meil on sees tehnika, meil on sees inimesed, kes ei saa seal olla. Kui see katus avatud, siis on ka pool seda staadionit avatud. Ja siis pannakse katus peale ja kastetakse rada märjaks. Samamoodi nagu treeningutel, aga see sama asi kestab meil nüüd mõlemad päevad. Ehk siis tuleb vihmasõit. Ühesõnaga selle põhipoint, kui tegelikult homme oleks ilm ilus, siis miks ei võiks sõita lahtise katusega homme? Põhipoint on see, et kuna meil on niivõrd gripitreffid, siis me paneme sinna niisuguse paksu kihi seda rehvi maha värske asfaldile
ja kui sinna peaks nüüd vesi peale tulema, siis on samasugune katastroof, nagu oli Soomes. Ehk siis praegu, kui me sõitsime, oli asfalt kogu aeg ühesugune, pidamine ühesugune, keegi pole sinna rehvi maha pannud ja kuna otsus on nagunii laupäeval, siis juba ka võistluspäeval panna katus peale, teha rada märjaks, siis kogu nädalavahetus. Ega jah, see märjaks kastmine esialgu nüüd positiivset vastukaja liiga palju inimeste käest ei saanud. Sõitjana mina muidugi tegelikult pooldasin seda otsust ja nagu siis lõpuks välja tuli, tegelikult ka pealtvaatajatele ei olnud see asi nii hull kui tundus. Muidugi kõige suurem show element driftis, rehvi suits oli puudu, aga sai nagu see asi lahendatud nii hästi kui võimalik. Esimene trenn vihmas, grupp A käis peal, me oleme teises grupis. Vaatasime natukene, mida teised poisid teevad ja kastetakse iga 5 paari järel, et oleks ühtlane, selles mõttes mõistlik, aga paras vihmatants on, tuleb hakkama saada sellega, mis on, ei saa sinna ise midagi teha. Esimesed 2 ringi tegelikult, kuna on lead ja chase, eks ju, kõigepealt teed ühe sõidu ära, vahetad pooled, teed teise peale, mõistlik lahendus siin. Esimene lead, okei, paar kohta olid, teises ringis parandasin need paar kohta ära, nüüd vaatan, endale tundus väga hea, vaatan, kas midagi saab veel kuskilt muuta, räägin Märdiga läbi ja siis uuesti peale. Ümber PG areeni oli pealtvaatajatele ka vaba ala, kes siis läksid sinna PG alale sisse, said ümber areeni ringi käia ja sinna oli meil pandud ka välja enda merchi ja fännikauba telk, millest Karo kohe täpsemalt räägib. No nii, mida meil on siin? Meil on väga palju asju. Ja. Sel korral panime ka Extreme'i rehvid välja, natukene Extreme'i brošüüre, kaelapaelu, nänni. Siis on meil ilma kaputsita pusad, autodisainiga, ilma kaputsita pusad, lihtsalt sellise disainiga. Ja siis on juba
juba Cappucci'ga pusad, mida te ilmselt paljud olete näinud. Neid on ja ka meil... ostnud. Ja ka ostnud, jah. Neid on meil 2 disaini ja 2 erinevas värvitoonis. Et nüüd hiljuti, mis on nagu uus asi, on see musta värvi T-särk. Seda saab netis ka või? Jaa, seda saab kodukalt ja musta pusa saab samamoodi kodukalt, et musta särki sealt pikka aega ei saanud, aga nüüd saab. Nii et talv ja sügis tulekul tumedad riided. Tumedad riided ja varsti saate tutimütsega tellida. Merchi pood nähtud. Meil on veel kaupa palju ja me kogu aeg teeme seda kaupa juurde, et meil oleks teile seda loomulikult välja saata, nii kui te tellite. Aga kuna te kõik meid nii tublisti jälgite ja vaatate, siis siia hooaja lõppu ma tahaks omalt poolt teha ühe väikse loosi. Loosis osalemiseks kirjuta kommentaaridesse kõige meeldejäävam moment meie hooajast või meie videotest, mis teile oli kõige meeldejäävam moment. Ja 2 nädalat peale video välja tulekut valime välja 3 õnnelikku, kes siis saavad endale hea sooja hoodie või siis crewneck'i ja loomulikult ka meie värskelt valmivad talvemütsid, millega siis rõõmsasti talvele vastu minna. Teine trenn. Lootsime, et saame peale 2 korda. Läks nii nagu ikka, saime peale 1 korra. Ehk siis kogu päeva treening oli meil 3 leedi ja 3 chase. I got present for you, man. Tim. Nii, teise trenni esimene sõit tehtud. Nüüd oli natukene üllatav moment. Tundub, et neil ei ole mingit kindlat seda aega, millal nad seda rada märjaks kastavad. Ehk siis enne oli oluliselt märjem ja see tähendab ka libedam kui praegu. Läksime samamoodi suht aeglaselt sisse, aga natukene liiga aeglaselt, sest et arvasime, et on libedam, aga tegelikult oli juba see sõidujoon oli üsna kuiv ja oli pidamist palju rohkem. Vaatame, eks see on see asi, millega tuleb harjuda siin. Ei tea ju kunagi, tandemites ka selline väike loterii, et kas saad just kastetud raja või saad selle viimasena peale. Sniff at a podium since. Can he do it again? Can he get one more before the end of the season? Well, here he goes off the line in this BMW 2 Series. Brand new build for 2024. Kevin Vasseur absolutely came out the blocks flying as he now starts to work his way through these 2 inner zones. And look at the way he made that car transition through that inner zone. There's textbook from Kevin Vasseur. Let's see this outside zone nice and early. Absolutely hammering the rev limiter, and you can see he keeps the back end out of danger, throws a little bit more angle at it, trying to look for this touch and go, this outside zone right to the edge of the circuit. Now fires back across. Lovely line into this second to last outside zone. Carries the angle, doesn't slow the car too much. He's on the foot brake. Judges will be scoring him down for that, but nevertheless, it's absolutely beautiful from Kevin Vasseur. Really good. Ole valmis, võib kohe tulla ka.
puhas, selline... See piires hoidmine, see on jälle X-Factor, see annab jälle juurde. Kuula punkte. Mine pea olema. See võib olla siuke 90 arvestades, mida on antud, aga no kurat. Mis teed? 91! Super. 91 pool! Nii palju. Pool saime lisaks. Into a showdown. Pesora's coming for it here. Yeah, well, he needs a 92 or more to try and leapfrog Marco Zaccaril. Can he do it? Well, he's going to go for it, that's for sure. Look at this back end, nicely tucked up onto the wall, looking very clean. On the rev limiter go Kevin Pesur now as he comes through the middle of the circuit. Nice line through that inner zone as he now sets himself up perfectly for this long outside zone. Needs to be close to the wall without making any contact, and he's there. He's right there. On the wall is Kevin Pesur, and it's absolutely stunning from Kevin Pesur. The Estonian driver now flicks it across the track and sets himself up lovely. Look at the line, look at the angle from Kevin Pesur. This one's going to be an absolute banger, and I can see scores going in already because this is unbelievable from Kevin Pesur. Wow. Nüüd tuleb qualification showdown, ehk siis see on üldikohtade peale see mäng. Panen käima või? Sõida sinna tanklasse. Kvalifikatsiooni showdown, see on praktiliselt nagu rallimaailmas power stage, ehk siis nagu punktikatse. Et kvalifikatsiooni 4 paremat lähevad siis omavahel tandemit sõitma ja sealt on võimalik siis korjata endale tiitlivõistluses lisapunkte. Ehk siis vastavalt esimene koht 4 ja 4. koht 1, 4, 3, 2, 1 paremusjärjestuses. Ja lõpuks need väiksed punktid saavad kindlasti väga määravaks. Lõpuks! Kaua oodatud. Showdown meie esimesena siis chase'imas ehk siis jälitamas. See oli nüüd tegelikult esimene kord, kui ma läksin korralikku chase'i tegema, sellepärast et treeningutel keskendusime pigem enda liidile ja heale joonele. Siis nüüd läksid nagu suruma, aga kohe karistas surumine ära. Vaatasin, et kuidagi liiga suure hooga lendasin McKeeverile tagant selga ja ei tahtnud hakata seal mingit ratast vastu panema ega kontakti tekitama. Vajutasin jalapidurit, aga kohe tõmbas üle selle märjaga. Ja sinna meil see showdown läks, saime showdownilt 1 lisapunkti. Tänu sellele läksime tegelikult Korpulinskist päeva lõpuks mööda punktitabelis uuesti. Et jah, liidi tegime küll korraliku seal, aga McKeever nii suurt viga ei teinud nagu meie ja tema läks sealt edasi sõitma.
auto krippis ära. Kindlasti mõtlete, mida ma selle all silmas pidasin. Pidasin silmas tegelikult seda, et kuna tõenäoliselt taheti seal hommikutrennis saada võimalikult palju ringe just autodele, siis see paakauto pidi oma töö väga kiiresti ära tegema ja selle tõttu siis ei saanud rada niivõrd paksult kastetud ja nii ühtlaselt kastetud, kui ta muidu oli ja sõidujoone peale tekkisid mõnda kohta kuivad kohad, mis jäi tagarataste alla ja kui tagarataste alla jääb sul kuiv koht ja nina märja peal, siis tekibki vahepeal see pidamise moment ja enam ei ole see sõitmine ega rada nii ettearvatav, kui ta on täis märjaga või ühtlase pidamisega. Oligi aeg tandemiteks, top 32, esimene vastane soomlane Juha Pöydalaakso, kellega oleme varasemalt sõitnud ja kellega viimati sõitsime ka tegelikult paar etappi tagasi Soomes. Võrseisu olime me top 16, nüüd oleme top 32. Alustame siis minu liidist. Puhas, ilus. Liid oli väga ilus, aga Juha tagasõit müts maha. Pole mina veel seda meest nii hästi sõitmas näinud. See oli juba kohe sisenemisest peale oli tõesti oli ilus vaadata ja kui on hea liid, saad ka hea chase'i ja mõlemad mehed seda tegid. Juha Pöydalaakso deals with it now, starts to apply more pressure as they get into the second to last outside zone. The final one coming up. Oh, and they're wheel to wheel across the line. I gotta say, that's the best chase run I've seen on this circuit this weekend. Edasi meie jälitamas, Juha liidimas ja sisenedes kohe oli väikene vahe, sest ma vaatasin, et ta läheb siukse hooga sinna sisse. Et see ei ole võimalik, et ta sealt läbi tuleb, et ta peab sõitma seina. Sõitiski natukene, aga ei muutnud tal sellest midagi. Minnes viimasesse kurvi, ma arvan, oli kõige siukse moment, mis meile või siis Juha kasuks selle asja pööras, oli see, et Juha puudutas natukene sabaga siis betooni ja mille peale mina mõtlesin, et ta põrkab sealt kohe kõvasti välja, lasin natuke tagasi ja sellega ilmselt näppu lõikasin ka, et oleks pidanud olema agressiivsem, oleks pidanud olema ka nendel momentidel ukses kinni, kui arvasin, et ta põrkab sealt seinast tagasi, sest tegelikult ta suutis küll kerge vobla, aga ta suutis ikkagi hoida üsna hästi enda seda laia joont ja oleks lihtsalt pidanud ise suruma rohkem ja mitte alahindama Pöydalaakso. Poola siis oli meil Driftmastersi hooaja viimane etapp, millega pandi kokku ka üldtabel. Üldtabelis platseerusime 6. kohale. Teist aastat järjes, top 10. Eelmine aasta olime 7. Nüüd oleme 6. Samm on edasi, aga järgmine aasta teeme kindlasti suurema sammu edasi. Oli natukene ebaõnne, oli natuke tehnilist jama, oli natukene enda jama, aga ma arvan, et sellest hooajast on väga palju õppida nii meeskonnal kui mul endal ja kui me suudame selle kõik paketi kokku panna, siis ma arvan, et oleme järgmisel aastal võimelised lõpetama üldarvestuse top 3. Sellega me lõpetame Driftmastersi hooaja, aga meid ootab veel ees reis uuesti Hispaaniasse. Seal toimuvad siis FIA mootorispordi olümpiamängud, kus me käisime tegelikult ka 2 aastat tagasi, kui see viimati tehti, seda korraldataksegi siis iga 2 aasta tagant. Ja see on siis sükene riikide vaheline võistlus, kus igale alale läheb siis esindama riiki üks inimene. Eelmine kord lõpetasime seal 4. positsioonil. Vaatame, kuidas seekord läheb. Suured tänud endiselt meie toetajatele, meie fännidele, minu perele, kes alati on minu kõrval ja minu meeskonnale, kes on aidanud terve hooaja see asi kaasa teha ja jäänud on veel üks etapp. Loomulikult ärge unustage ka ära meie loosi, millest me enne rääkisime. Pange kommentaaridesse meelde jääva moment ja võib-olla oledki sina see õnnelik, kes saab endale meie uue talvekomplekti. Tšau!